Namaste. Joy Joy Sri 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 Harichand Joy Radha. 3 tarikh o sonmilon khlaimani pore aphuru chwng je kono karone tongmung, chini thanai twiphang bodolrokni tongmung, borok chwngno bahai khe chalok kha, abono chwng alap alochonani madhyome chwng borokni tamo Songothon chini char dopha Burasing, Kotoram, Dongra, Mosbang, ei charta dophani songothon obo tini gothon khlaimani ya. Omo khe chini chirachorito protha. Chini somajni ekta chirachorito protha. Chuichu bora rachini hoite je Murasing, Totoram, Dongro, Mosbang, Horisan, Sri Sri Horisan Gosai, bo Vaishnav Mondoli o chwngno sitogwi je Vaishnav dhormo obolombon khlai rwui chwngno je samung tangri phaimani hoite chwng i system o tongo. Chwng tini ro kwcham committee rokni bibhinno oboni bag jarinai chwng borok badeno kwtal committee ma khalaikha chini Chairangkor samajikni Urdhwatan Porishod hininai ba twiphang bodol hininai chwng oro 15 jon twinai, char jon rai, 11 jon urdhwatan sodosyo hisabe nai chwng Chairangkhor Murasing, Totram, Dongro, Mosbang Chairangkhor twiphang bodol khalaijakkha.